Oye, Juan, tengo ganas de irme a la playa unos días, tío, a descansar. Suena bien, suena bien. It sounds good. Pues yo no tengo ganas de eso, la verdad. Yo tengo ganas de pasar un fin de semana en la montaña. Tampoco está mal. No está mal. Tampoco está mal. Entonces, bueno, aunque tengamos ganas de hacer esas cosas, Juan, no podemos. No podemos, tenemos que grabar este vídeo. Así que vamos a por ello. Let's do it. Me alegro de veros. Welcome back. I'm happy to see you. Are you alright, mate? He is not British, he is not a real Londoner. ¿Quién lo diría? 42 lesson, the 42nd, and as always, we have the double meaning, something very fun. Vamos a por ello. A ver, la frase es: although he has loads of dough, he always eats pasta, Juan. Okay, let me think. Aunque tiene mucha pasta, Pasta. Money. Siempre come pasta. He always eats pasta, man. So, pasta is like in English you use dough, una pasta, una masa, decís como dough, not, a dough. Nosotros decimos pasta, Vaya. and then pasta de comer, la italiana. And then pasta, yeah. ¿Te gusta la pasta a ti, Juan? Sí, no está mal. Yo creo que a todo el mundo, casi todo el mundo le gusta la pasta. Sí. ¿Qué prefieres? ¿Macarrones o espaguetis? Esa es una buena pregunta, Juan. Macarrones, but my favorite is cannelloni. Canelones, muy Yeah. ricos. Ok. Bueno, Juan, hoy vamos a trabajar una estructura que es tener ganas de más infinitivo. Juan. Okay, so always a verb, yeah? It comes with a verb. ¿Y cómo se traduciría eso en inglés? Tener ganas de algo. Yeah, to feel like doing something. Vale. Bueno, vamos a ver cómo funciona. Por ejemplo, tengo ganas de ir a la playa. I feel like going to the beach. ¿Tienes ganas de ver este documental? Do you feel like watching this documentary? Ella tiene ganas de volver a Dublín. She feels like going back to Dublin. To Dublin. To Dublin, eso es. Tenemos muchas ganas de conoceros. Tenemos muchas ganas. We really feel like getting to know you, to meet you, yeah, conoceros. Yeah. Ellos, Juan, tienen ganas ya de probar mi paella. They can't wait to try your paella. Ya no tengo ganas de salir. Now I don't feel like going out. Y no tengo ninguna gana de conducir, Juan. Que esta es otra manera de decirlo también. I don't feel like driving at all. Eso sería un poco ninguna gana. Miguel no tiene ganas de luchar más. Miguel doesn't feel like fighting anymore. He's tired. No tengo ganas de trabajar, Juan. I don't feel like working. No one does. ¿Y todavía tenéis ganas de más? And do you still want more? Bueno, Juan, hay otra manera de usar esta palabra gana que es dar la gana. No me da la gana, Juan. ¿Eso qué quiere decir? Mainly, I don't want to do it. Right? Pero quizás suena un poco fuerte en español porque podríamos decir, mira, no quiero hacerlo, pero decimos, no me da la gana. Yeah, es un it's poco, rude. sí, a bit rude. Entonces vamos a ver un poco esto, por ejemplo. ¿Por qué haces eso? Dices, porque me da la gana. Yeah, because I want to. Y ya está. Why are you doing that? Porque me da la gana. Y ya está. Yeah. Ponte a estudiar ahora mismo, dices, no me da la gana. I don't want to. Ponte a estudiar ahora mismo. Study right on. No. No me da la gana. Eso es. Yeah, that's a way of saying. It's a bit rude, yeah? Voy a ir con ellos si me da la gana. I am going with them if I want to. ¿Por qué nunca te da la gana de hacerme caso? Why do you never want to listen to me? No me da la gana salir. I don't want to go out. Puedes hacerlo cuando te dé la gana, Juan. You can do it whenever you want. ¿Cuándo te va a dar la gana de venir? When will you wanna come? Me dan ganas de reír cuando hablas, Juan. I feel like laughing when you talk. Oh yeah, you make me laugh. Eso es, ok.
Vocabulario. Okay, so once again, my favorite section, yeah? Do you know which one? Vocabulary. Okay. And Luija, as always, can't wait to do it. No, I can't wait, Juan. Tengo ganas de practicar algo nuevo en vocabulario. Bueno, Juan, entonces, ¿cuál es el tema hoy? Pues el tema hoy es playgrounds. Ah, parque infantil. Parque infantil, but it's not a park, yeah, my friends. No, porque nosotros decimos muchas veces un parque para el parque infantil y para un parque a park, grande, Yeah. con árboles, etc. But parque infantil is the one that you have tobogán. Sí, eso es, esas cosas, que es lo these que vamos a games. ver ahora. La primera sería columpio. ¿Qué es columpio? Ah, a swing. Ok. Pero columpio son todos, ¿no? Bueno, En normalmente general. usamos los columpios todos juntos, the rides for children. But the one that is un columpio es, vamos a columpiarnos, Juan. Adelante, atrás. También tenemos otro que se llama balancín. Ah, este que hace así para arriba abajo, que es seesaw en inglés. El tobogán, por ejemplo. Ah, el tobogán, slide. Kids Good. love Slides. toboganes. Les encanta. Toboganes. También hay unas escaleras donde los niños, saben. Pueden subir y escalar, que se llaman ladders. Lados. Y me podrías decir que es el arenero. Pues bueno, es the sand pit where children play, they dig holes, and Es etc. called arenero. Bueno, pues vamos a... Y entonces en el arenero, ¿qué hacen? ¿Con qué juegan? Necesitarán para cavar un agujero, to dig a hole, they need a shovel, Juan, que es Una pala. Una pala pequeñita para los niños. Y luego para llenar algo de tierra necesitamos Un cubo. un cubo, it's a bucket. A bucket. Y luego sometimes you can comb the sand and draw lines. Pues eso se llama un rastrillo. Rake. Okay. Rastrillo. Like the street market. It's called rastrillo also. Rake. Double meaning. Vale, muy bien, Juan. Juan ya le he contagiado la enfermedad de los doble meanings. Sí. Vale, y luego, Juan, el problema es que a veces los niños, pues claro, son niños, están jugando y viene uno llorando, ¡papá! ¡Me he hecho una herida! A wound. A boom. A wound, ¿ok? Dice, papá, me he hecho una herida, I hurt myself. ¿Vale? Una herida. Herida, con Sí, H. an injured also. Sí, an injured or a wound. Normally is bleeding. Y un herido, an injured An person. injured. Exacto. Bien, y luego tenemos, Juan, que algunas veces nos habrá pasado de pequeños que te das un golpetazo en la cabeza y te sale un chichón. Un chichón. A bump. Oh, bump, chichón. Sí. Corre, ponle hielo al niño. Todo el mundo ha tenido un chichón Siempre. alguna vez, ¿no? Sí, creo que sí. Vale. Aprendamos fonética española. Bueno, amigos, nuevo sonido, nuevo fonema en español, la combinación de la letra FL, fl. Vamos a ver unas palabritas, como siempre, ¿no? Flaco. Come un poquito más, macho, que está muy flaco, ¿eh? Flama. ¿Qué calor hace en Madrid? ¿Hace una flama? Flequillo. Hace tiempo perdí mi flequillo y todavía no lo he encontrado. Flexible. Necesito un material más flexible. Ese es muy duro. Florero. Bueno, para poder colocar las flores en tu casa necesitas un florero. Flotar. En la piscina suelo flotar, la verdad. Flotador. El flotador lo usan los niños para no ahogarse. Flan. Qué rico está el flan. Me gusta el flan de huevo. ¿Y a ti el de vainilla? Vale. Flecha. Soy muy bueno lanzando flechas. Flirtear. A Manolo le encanta flirtear con las chicas. Menudo golfo.
Just, doble sentido. Bueno, amigos, hemos llegado, como siempre, a doble sentido. Os vamos a dar una nueva frase para que busquéis la palabra con double meaning. ¿Eh, Luija? Ok, vamos a por ello, ¿no? Vamos allá. I don't feel like knowing how much you earn. Bueno, a ver que lo mire, está ahí arriba, ¿no? Vale. Pues nada, esperamos vuestros comentarios, ¿vale? Ok. Spanish de la calle. Bueno, Luija, ¿sacamos otra cervecilla? No, tío, ya me va a ir, que es que mañana madrugo, tío. ¿No quieres tomarte otra? No, Juan, no me líes, tío, no. Venga, que saco el ron. Anda, no me toques las palmas, que me conozco, Juan. ¡Ole! Bueno, ¿qué quiere decir esta expresión? As Juan has done, ¿no? ¡Ole! ¡Oh! Ya sabéis Esas que son en las español palmas. nos gusta tocar las palmas. Bueno, sobre todo en Andalucía, el flamenco y esto. Entonces esta expresión quiere decir que yo ya me quiero ir a mi casa. I want to go home because I'm a bit tired. Tomorrow I have to get up early. Y Juan me está ofreciendo otra cerveza. Y le he dicho no. Pero él sabe que me gusta el ron. Y dice, voy a intentar que se quede. Luija, te voy a sacar el ron y te digo, no me toques las palmas que me conozco. Que si me sacas el ron, sabes que me voy a quedar, me voy a tomar unos cubatas y la liamos ya. Entonces, So, don't... In English, like... Don't es put como, me in the situation. sí, o don't egg me on. No me animes a hacer algo. Don't egg me on, no me incites a hacer algo. Pues no me Don't toques tempt me. Don't tempt me. Eso es temptation, Juan. Stop tempting He's me. my devil. Ok, amigos, este es el Ya hemos final terminado, qué rápido. sí, de la clase número 42. Pero bueno, Juan, esto sigue, no te preocupes. Esto que sigue. hay más. Tenemos vídeos para ellos por una temporada. Pues os vemos en el próximo. Por supuesto, tener cuidado, ¿eh? Take care. Hasta luego.